aneh kebal tembak. Walau ente paksa-paksa, jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit bapriuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit bapriuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit bapriuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit bapriuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit bapriuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit bapriuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit bapriuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit bapriuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit bapriuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling.
Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta peluru buat si aneh tangkis. Istilah kata istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan cicit bapriuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta peluru buat si aneh tangkis. Istilah kata istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan cicit bapriuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta peluru buat si aneh tangkis. Istilah kata istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan cicit bapriuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta peluru buat si aneh tangkis. Istilah kata istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan cicit bapriuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta peluru buat si aneh tangkis. Istilah kata istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan cicit bapriuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta peluru buat si aneh tangkis. Istilah kata istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan cicit bapriuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta peluru buat si aneh tangkis. Istilah kata istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan cicit bapriuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta peluru buat si aneh tangkis. Istilah kata istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan cicit bapriuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh
tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan cicit bapriuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan cicit bapriuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan cicit bapriuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan cicit bapriuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan cicit bapriuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan cicit bapriuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan cicit bapriuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan cicit bapriuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan cicit bapriuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh
aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kata istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit papriuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kata istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit papriuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kata istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit papriuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kata istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit papriuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kata istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit papriuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kata istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit papriuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kata istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit papriuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kata istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit papriuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa.
paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kata istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit bapriuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kata istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit bapriuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kata istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit bapriuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kata istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit bapriuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kata istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit bapriuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kata istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit bapriuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kata istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit bapriuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kata istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit bapriuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kata istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit bapriuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang.
Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kata istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit papriu paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kata istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit papriu paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kata istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit papriu paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kata istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit papriu paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kata istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit papriu paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kata istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit papriu paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kata istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit papriu paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kata istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit papriu paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masih. Tapi aneh tetap setia sama yang
pertama, aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit bapriu paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit bapriu paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit bapriu paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit bapriu paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit bapriu paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit bapriu paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit bapriu paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit bapriu paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit bapriu paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling.
Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kata istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit bapriuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kata istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit bapriuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kata istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit bapriuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kata istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit bapriuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kata istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit bapriuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kata istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit bapriuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kata istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit bapriuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kata istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit bapriuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama.
pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan cicit priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan cicit priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan cicit priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan cicit priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan cicit priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan cicit priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan cicit priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan cicit priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan cicit priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente
Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kata istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit bapriu paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kata istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit bapriu paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kata istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit bapriu paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kata istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit bapriu paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kata istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit bapriu paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kata istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit bapriu paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kata istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit bapriu paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kata istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit bapriu paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi.
ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kata istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kata istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kata istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kata istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru buat si aneh tangkis. Istilah kata istri aneh lebih manis. Aneh habis jindan, cicit priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi.